Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Hojai district lapen Karbi Anglong district aduya hoy hidi bonglong ahabar along KSA Central Committee lapen Jaffa Karbi Anglong district committee atumpen kahumridam. Haraghat constituency ke parlo hidi bonglong Joy Sing inghi arong along kedam tang ningkan ingkoy aprang sai katiki amen pen longle ahem phula pen mia atum pen alang litum angbong tangka pen longle alis kipi aputha mia akhe atum penang an aningkan hidi bonglong ahabar along le along sai tiki pondu bang sopi longle alis kipi aningkan nangbat bomsi non aphet ana bangki longle kacherai ji aphansi mia khe atum abang longle kacherai nangbat bomsi hemrit kithir thep aphan mia akhe atum cherai komponlu hidi bonglong ahabar aratatum kisung aputha KSA metheng tom matum aphan kisung pen nang pajok nang jipu aberta palesi kedam tangarua chikloni phai inkoy arni KSA asong atum pen adimaklong an humri dam pen puthot pini arua chikloni phai inkora throk arni le thot sitami KSA ri chiki metheng tom asong atum humri dam thulu Bangso ka humri dama hut adimaklong along pherangke atum birta kirib dunlong atengke kedam tang ningkan ko anloni longle alis kache tokpon atengpen lamki chepajut pon si puthot kewangji asengkan abangke bangso adim longle pekpon pelopusi birta ribdun longlu Hojai district lapen Karbi Anglong district aduya hoy hidi bonglong ahabar along kadokawe don ingkoy sose mia akhe atum hemrit kachikim aphai dotanglu bonta KSA Central Committee asong atum pen chesong ponsi Karbi Anglong district ahoy hidi bonglong ahabar along mia akhe atum don ingkoy sose ahem arit amithang amat hemrit chetharle ponsi Karbi Anglong ahoy along pen Kedo adim ceterek pon si Karbi Anglong ahoy hidi bonglong ahabar along pen ceterek pon. Bangso aduya hoy along KSA asong atum kisung keboy along karjap dun pen kisung kapajok dun thek ajok hidi bonglong ahabar aratatum pen kachuru pipajir pon. Hojai district lapen Karbi Anglong district ahoy along kahumri dam ahut KSA Central Committee along Kongchon bang ojoy rong chehon KSA Central Committee along Vidya Singh Ingleng Sona Singh Rongpi lapen KSA Dipu District Committee lapen KSA Bokolia District Committee atum cherap cheto dun lapen bangso along Journalist Association for Assam mati thihek pen Jaffa Karbi Anglong District Committee atum ahin pen setami Hojai District lapen Karbi Anglong District hidi bonglong ahabar adui ahoy along kahumri dam ahut cherap cheto dun Bangso along Jaffa Karbi Anglong District Committee along Meipu lapen Sport lapen Secretary Thengtom Tokbi Jaffa Karbi Anglong District Committee along Members Rajesh Ronghang lapen Longkiri Katharatum chetong donsi aduya hoy along kedo amia atum amithang ahem arit chetharle ponsi kedo adimpen cheterek ponlu to pini niltum jasamepet rangke bitung tum handame chorolo niltum long pi labangso Karbi Anglong lapen Nogang district labangso aduya hoy long na komri long pot gidun thepot niltum hinpen Karbi chali song hinpen suri ka choro pajero sipini niltum lapunat kerang nangko kathike lalo je niltum kedam tang arui bistame mandir nistame tumang lason thot si niltum ladak theklong lo je lapu Karbi Anglong along le long bangke je ladak kumala pinilang pong kaci itum mate ang mum kitinga khe itum si lapu itum along ri long bangke alang litum bangke nangcherai thiblo lapu son si nitum theklong lo hala so theklong pen je ladang itum don kep so se amuluk mate adon chikim lo hala so nitum theklong pen pukang lo je nal tum iru ya por anang pipo iru ya porang bong pen nal tum chipri nang ko dam nang po si hala so nitum pulo la son thak thak si pini Bhomkuruar ni bang tum banglo je lapuson pini banglong bang nitum theklong lo alang litum stame penangan amethang tum nitum ki pu teng pen tame alang tum kachikro asona theklong lo je ala jaga tum bangge hem chipri bom alpuson da theklong lo lasi alang litum bang non bang ke pilo ladak bangge dode lo busalang tum pulo lasi nitum hin pen tame je ladak pini ke bang bangge tum insam jin pen si labangso alom bangge chikro pon lo je alang litum stame dode lo bu pen nitum stame ni insam lo la pen nili tum stame je labangso along bang chot pule nitum ke bang ji kali je Karbi Anglong atok anu long Bustame je kapre ka khe itum ituma long ri long na ke ham na ke do thip na cherai thip phan ke bor itum do pik la buson si nitum kapre ka long ri long bustame itum long le phan ke itum kai ke tame ka che song mang ke padu ponji long le phan na joine nitum along long bustame ke dam nang ji adim same itum dam ponji la son thak thasi comment tu neta nitum je methang Karbi khe joine je long le phelang joine ke nitum comment tu neta tangka pen ke che pala le lagen tum thek daklo je Karbi Anglong rat phan sin tu pachini daklo nitum kai ke bustame Karbi khe pharmacy ke klem ji lasi nitum pukang lo je ladak ustame alang litum bang pini pen bang ani tumi dik pen chipri bom lo je alang litum non ni thom an pulo tang ne alang dak echet ahem ta be pin lo bu alang tumi ni tumi bang lam cha tu pon labang so long methang Karbi tum ko pini ka cherap dun labang so adim na padolong pop ke
ahong lo alam mange pupet ame punang kok bo jasame pet ke chok che ke lage eltum karbi khe si ke chok che lo je eltum chipulo pulo tang de methang phan si chero kok nang nang lo sitame tumai punang kok bo je ladak along le bangke lage da karbi arong do te boga thidi bonglo along arong pudo je alang le tum thidi bonglo arong sora tum bang si ladak bangke alang li tum han bangke ke pa dolong la puson si claim bon bo bang bom lo ha comment tu ne ningkan ingkoi ningkon phoke plike aprang bang alang le tum bangke do kok lo je alang le tum bangke tangka pen bang si la puson bondhok kohai hui puno ba paikas puno list pen si alang le tum bangke pi bom lo ta piniar nian bangke ladak bangke kheti ke cheklem chot kali alang le tum ke cherai thip lo do thip hangjang lo je amprang ni tum man bang tame la so alam ar julong si dak hiti bonglong asor tame ni tum han na tanang pilo je alang le tum bangke un eda ta son si non mai theklong lo je alang le tum bang char plun eda son si theklong lo la so jo si ni tum kar bilo char le song tum chingrum pherangke tum ben chingrum si pini bangke an si pen bang lo pini bangke la so adim long bang pen bangke ni tum bangke la so long le long mai che song thip lo non bangke kichun siang thek si do lo la pen ni tum bangke la chot kali lo mo pen na pulo Karbi Anglong arong atoka no Karbi khe tum stame comment tu ne ta tum bangke phan bangke long le phelang bangke pek nang ni lo lan chot takali kopine bondhok tango ba list pu tango ke jor pe ba lo lai hui tame pinang ni lo pusi pini ja semet pet pherangke theng no pen bangke chuning pon lo Epia chalsi dhonsiri sisi atumpen longso kang thua long MP kilik ahot kachipaduk dona tumpen kaching room Aruni phainkora pho arni longso kang thu along epia chalsi dhonsiri sisi atumpen MP kilik ahot kachipaduk dona tum dhonsiri araten kaching room lapen anisan kechora Bangso jai mega long kachetong dona tum lake epia chalsi dhonsiri aro meiphu Mohan Singh tokbi lapen arisang hotum chetong don lapen Bang pharo sose dhonsiri constituency arata tum setame chetong don si jai mek mesen pen pachunpon Son silong so kang thula ke isi picnic sport mate ki joy kelang adim mi pik lapen langta lang mi pik hangjang non malom apor arni ke so temperature 40 degrees celsius an kele rock ajok munit atum kaphang okpen dono pik anlu la so jok lang roi lang ka chinglu dam atum ta ong pik pik a son si thekpon long Thengpi ki pilap mate kapana hoklap an parta arlong sangti ki phor er ajok arni atur angtang sopik anlu lasi ilitum kado kaveta thengpi arong ke asai abang klempo nangji puta Mohan Singh tok bipen ningji ponthu media kelang korte tumhan kardam payolo kardam ini nitum 1903 constituency ahen pen annual picnic nitum aputhak sadak wang lo lasi picnic sadak nitum cholo jun lo samjin pen tun lo aso picnic ke si mesen lagi along tin penta korteng jiru tunta aso picnic spot abang ke idam sini ase dak penel itum revenue long po council revenue long po angke revenue long o bolete la to kamar punar sakuri claim tum punar dorma pini bangke long wear po pending avelo lasa tourist natu ati la pangchonang po litum itu revenue ke pawangji laso kam lok si litum kaita claim nang po cirap citu nang po asi misen la picnic spot tadak dak kali along kaprek ta do Karbi Anglong ke picnic spot ala lang wuku putala sonang thaklo la pen do lang la son misen Karbi Anglong long itu picnic spot do aso is picnic spot ido pen ma nipik alon do pik Karbi Anglong ke hin kaprek akorte atumta dak wang po dak misen alam chithalong lo teglong lo natural beauty lepen ladak misen ason teklong lo lepen dak local tumpa tenta chingki chithalong lo lasi mipik la picnic spot ke anutin korteng jita dam nangji ason tinili ningjeng tung la pujo isi Karbi tumta nono bangke niri thayam long lo pinaan dam lo daso ke dam ben mati lata Asia a chance Asia development it heglong lo nili lasi
ilitum Ladakh ta isi education na isi awareness ason dadu Ladakh pinaan ilitum experience long pon Ladakh dak kapre korte injir pencitong po citam cimum po asi mesen experience ilitum la picnic spot pen long pon nasi mesen nasi cuniri nili dak anutin korte injir Karbi Anglong puno kapre angtan pen atum tanta wang kami dak long lead picnic spot adak mipik hayang lasi natural beauty ta mipik ning sampik lo Nokbari along ripen rek apirda karklipon. Lason siarwa chiklo ni phai inkoira trok arni bithong reng thama constituency ke parlo lakhahini Karbi rong sopi teron kangbura arong along Nokbari along ripen rek apirda ase karklipon. Lason si bangso ase karkli kurusar lake dhonsing terang pensi karklipon. Lapen se karklipon along bomut bokan setami mesen me et pusi kurusar ahin pen nang pachini dun. Lapen lapu long riasar ake hai rajen kathar pen kaningje pon atengki bangso arega per khat ke thok ponang kok atheke botor bokan kapang sampen jenglo sokhe sangthe minu saikhat longra pet nangji tu apharmansi bangso arega per khat ke thok nang lu tuta ningje pon bangso se karklipon along habe bang throk atum sitami chetong dun Bangso se karklipon along rong asar bang pharoke thomra throk sike praisi arong asar atum chetong dun rega pirthat karkli lake Karbi kur phoching rumpen chirung chereksi bangso karkli ke thok paman pon lolasi bangso karkli lake Karbi kur pho achujum loputa pherangke anglo Nokbari along ri asar rajen kathar pen pachini pon news desk report Karbi Anglong news Nilidak Nokbari along riasa nelimen ke rajen kathar lasehok lo Karbi hong hari lapen Kristan uge pini pen leke pen chongali lapen pini pen leke bigali ha pirthe plangra penta hong hari ma Kristan ma puga charju lasinel tuma ke hong hari kang thimlim pinaklo lasi aron barim pule kapado nei kali Karbi tum ke hong hari asi hong hari tum rega pirthat ke thok nang kok lake longri longpat botor bokan gang sampen ke cenglok ihu narwe ke dor nei pan ke cenglok sokti sangte ke longni pan ke cenglok kadu kawe puru panda dake nitu masim bupe ahom bupe nang Kristan nang joy guru bupe nang honghari pe so pahuman raper farmasi labang sore pirthat ke thok lasila sore pirthat long ke lalo dake horha kawe da hoti bu kawe ladake Karbi kur pho ase arnam pulotang te rega pirthat helo nasi nitum Karbi hong hari atum aron agbangke nitum nasi pini klada klarsa pen than pachini lo nilib ni hangke do tumta piposi re pirthat ke thok lapen ko piposi ke thok nang ko nitum bangke aron atang do ko tungke botor bukan ka pangsam bangke cenglok sokthi sangthi katu kawe minu sai kha ke long rapet nei farmansi labang sore pirthat ke thok nang Karbi hong hari tum ke lasi niletu pini la bangso mai pen mane nihang yang ke do Karbi tumta je chini nang poje re ka pirthat tu bangke Karbi kur pho atjujun labangke hokpet bangke athela dak ke pudam nang ko bangke arnam ki puhuta sonsi pudam lo nang sening richo long le richo pudar pidota nang regra nam thayar nam sela dak bangke hala arnam ke the long si pir the re athe ihu nar ve phandar nam the long si do khiti miti ka pameta nam the long si do dak khiti miti aphaning king ke na pawang long le dai phanta arnam the long si do la so pharman si pini arnam ke the alugot pensi rega pir that bang amen nang ko thela nam ke the da ke chong deng do pot teng pensi la bangke pin bang re berthat kumane bangke jongjung long bangke la bangke jujun pukol la bangke ala bangke bar the bar e pulo sita la dak bangke rek apirthat bangke Karbi kur pho la dak kumane teron dolo timung dolo kronjang dolo pirthe da Karbi kur pho tum ka chingrum ka cherek pensi la bangso nitum ke thokejir ngasi nitum Nokbari longri long kadu we pen mata dak than polo habi bang tro awe aku nitum long riasar tum kambura tum ke do ko ban sila so bangke ke thokiji rate hala su ke tum khiti miti ke banta dawai chini dunde ada ke tum ke kupina har chini dunde pulotang te sokthi sangthe ke pamme phangke kupilo amasi arna pens ke chingki ke thanang ko pansi niltun labang sore pirtha ke thopona ko asila da ke amen ki ponsi re ke pirtha lasila da ke ihun ke dog arwi ke dog long nangji nitum sokthi long ni sangthe long ni puru long rapet ni phandar long rapet ni krolong rapet ni tong long rapet ni Nokbari piarlo Nokbari porlo ke do an achoma sar pen ke do an rat
that so isu he me jang ria ta long ra pen ni pusin da hi ji me apon ko alam the bang ke lalo sa se re pe that bang ke lada klasa pen la helore pe that lam the Hingchong club atum pen chepater pi ponsi BA HS lapen HSLC asat lang ki unluna to maphan karjupon Loke Charlie anathu aprang an kapale dun thekje aphan lapen aning ke pat hidunji aphan pumatha ponsi Hingchong club atum pen chepater pi ponsi BA HS HSLC lapen beauty contest along nong e chepalong dun atum aphan man pen ke thinai Karbi apoho pen karchupon Aruni phaing kora trok arni gang sampor phaipli apor bukajan subdivision angkang jang eterang LP school along aning kanwang ason thak pining le thota hingchong club pen karcho amai ke pamanpon son CBA HSLC lapen beauty contest along ke haidun amuso atuma phan archupon Bangso amailong hingchong club mepu diliram terang pen kecharipon amailong Pratap Singh rong pharpen aluhi pachini pon lapen maike phalam the klardak pen jaipon adun thu mailong aluhi sarpo aman pen lothan bang rup sing rong pi chetong dun manpeng aluhi pen rup sing tokbi hirbang kasen hansepi thanbang kungri tisopi thanbang lipson terang jang eterang rong a sarpen chenglo manpeng kedo kethe kiding atum chetong dun Labang sokar chupon amay along Loke Charlie ang deng ki undun pen. Koson se akang toy ang deng along. Kengkam kachejor dun thekjima lapen. Ekay along ki misen atowar ki pale dun thekjima pu aputhak chingki chethan misen me et pensi pachun ponlo. Trong club anh chỉ tiêu tiêu pon là lô chơi liam mua mà hoàn card chu vàng số vật năng tham nó mình chỉ mà cho nó parlo dahlo itu an kanwang ason pining sitami itu marong pen Hingchong club amen a club pen itum da kinita achome chibilo asi itum agency adawe danang kitom han kardong pajirlo nang itum na kardong pajirlo asi puhilo ani kanwang ason archware sinitum marong kami jangan rong kami ason an kanwang ason nang pas bom wang bom lo lasi ani kanwang teng pen pining ta archupon long pot ini ngarong lo asi anso si aprang dun thigi meni somar toman so si aprang ating kampachior nang pusni tum pini ka so karcho me kedeng pon lo lasi muning sitame ban kanang sami son deng pon verpo tapen kepasan ningkan kepasa lason taksi nang bat bom lo ni tumarong tame asa nong kemi nang ban bom lo lasi ansi nilang pon ka isen lo lakela puhlo takia hormu kirim bangke itum society pen si deng ponang po tapen isini tu munthi gala lo nonason arong karchome tibi ba awareness program tibi pulote la arakik kirima bangke nang kombo mipsi ni tung kimunthi athema ke itum ke lason a program akimia program NU idat aposikar Anglong ke Nasona nasi paprang pon rom lo akimi je thana to a platform avede lo nasi karcho amelong pulote akimi je than poni phanse a platform lo lai si lo nasi ni tuman kanang ta la en bom bang bom lo nasi la si araki ahormuk pa chuchidet ki bang ke theng ke chok are pente nonason awareness program nt nang kombo mi psini ni mun pon